بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wagi dders wis 18 من دروس شرح المختصر الفقهي لسيدي خليل. المختصر الفقهي للشيخ خليل. Di dders-nni iɛeddan, ncerḥ-d فرائض الصلاة. فصل في فرائض الصلاة. Anda d-yenna: تكبيرة الإحرام وقيام لها إلى آخر ما شرحناه. Nebder-iten-id nniya. Wagi d lferḍ amezwarut. Wa nniyatu, nenna-d ay atmaten, tesɛa lmeqṣud. Lmeqṣud amezwaru, lḥazm. Ma din sɛiɣ nniya, sɛiɣ nniya. Tura nekkni nesɛa nniya, nusa-d ɣer lǧameɛ. Lḥazm. Même di lumuṛ nniḍen, sɛiɣ nniya ad xedmeɣ kada, sɛiɣ nniya ad xedmeɣ kada. Nniya tesɛa lmeɛna-agi, lḥazm. Illa lmeɛna wis sin, التمييز، التمييز بين العبادات. Yezmer yiwen ad iẓẓal ṭṭhur akked lɛaṣer, kif kif-nsent, rebɛa, rebɛa rkaɛat. Walakin, d acu tent-iferqen? D nniya. Tura yiwen ma yella yettwalas ur iẓẓul ara di lweqt, ad iẓẓal ṭṭhur akked lɛaṣer, ad tent-yeqḍu, ad tent-yeɣrem. Amek ara yefreq gar-asent? S nniya. Nniya tamezwarut d ṭṭhur, tis snat d lɛaṣer. Nenna-d تكبيرة الإحرام, ad nini الله أكبر, tekcem di tẓallit. Tis tlata necreḥ-itt-id, القيام لها. Ilaq bnadem ara ixdem تكبيرة الإحرام ad yili s ibeddi. Ula ma ur yezmir ad iẓẓal, yeɛni s ibeddi, ilaq ad iẓẓal f ukersi, walakin ad yini qbel الله أكبر s ibeddi, mbeɛd ad yeqqim. Yeɛni, ma ur yezmir ara ad ibedd, hakka. Yakk necreḥ-it-id. Tis rebɛa, سورة الفاتحة. Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-d: لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. Tis xemsa, القيام لقراءة سورة الفاتحة. Ad iɣer bnadem سورة الفاتحة s ibeddi. Ma ur nezmir ara, ur yezmir ara. Necreḥ-d akk timsal-agi, ad iẓẓal s ibeddi, ma ur yezmir ara s iɣimi, ma ur yezmir ara f yidis ayeffus, yidis azelmaḍ, tinegnit, almuhim, ad iẓẓal. Tis setta, rrukuɛ, necreḥ-it-id. Tis sebɛa, الرفع من الركوع, ma d-nini سمع الله لمن حمده. Tis tmanya, ssujud, snat n ssejdatin nesɛa. Tis tesɛa, الجلوس بين السجدتين, tiɣimit-nni gar snat n ssejdat. Ar dagi d-newweḍ. Tis 10, d ssalam. D tagi ad nernu ass-a. Yeɛni yiwen mi ara yebdu taẓallit, ad tebdu s تكبيرة الإحرام, mi ara tt-ifuk, ad tt-ifuk s ssalam, لحديث النبي عليه الصلاة والسلام: مفتاح الصلاة الطهور، وتحريمها التكبير، وتحليلها التسليم. Ḥadit yessufeɣ-it Limam Aḥmed, Ibn Maja, وغيرهما. Tura ass-a, ay atmaten, ad nebdu di lmuḍuɛ ajdid, اللي هو سنن الصلاة. Tigad-agi ara nebdu ass-a, mi irad Rebbi subḥanahu ɛazza wa jalla, akken d-tusa di kitab المختصر الفقهي للشيخ خليل. Yenna-d: وسننها, n tẓallit yeɛni, سورة بعد الفاتحة في الأولى والثانية. Tagi d ssunna, lmeɛna-is bnadem ad iẓẓal mi ara yekcem taẓallit, surat al-Fatiḥa tban, nehder-d fell-as, tagi ilaq ad tili, mbeɛd rnu-yas surat, سورة بعد الفاتحة. سورة بعد الفاتحة ما تيسر. Ad iɣer قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق, ad iɣer cwiṭ si ṣṣuratin timeqqratin, timeqqranin. Tagi d ssunna. Tura matalan di ṭṭhur, nesɛa snat rkaɛat timezwura, ad nɣer Lfatiḥa akked cwiṭ n Lqur'an. Ma d snat tineggura, Lfatiḥa weḥd-s, tagi tessnem-tt yakk. Ṣafi, taṣuret-nni d-neqqar, tinna ssunna, akka i d-yenna Sidi Xalil, fell-as yeɛfu Rebbi, yenna-d: سورة بعد الفاتحة في الأولى والثانية, di rrekɛa tamezwarut, rrekɛa tis snat, yenna-d: وقيام لها, daymen daɣ ma d-iɣer taṣuret-agi, من السنة, ad tt-id-iɣer s ibeddi. Iɣimi yettwaxdem, c'est une faveur, tagi ruxṣa i win ur nezmir ara. U Rebbi yenna-d: اتقوا الله ما استطعتم. وجهر Lǧehr di lefjer, ṣṣbeḥ, nesɛa lǧehr di lmeɣreb snat timezwura, s ṣṣut. Lǧehr daɣ di lɛica, kif kif snat timezwura. وجهر أقله, yeɛni le minimum-ines, أن يسمع نفسه. Netta ad isel iman-is, ومن يليه. Mačči lmeɛna-s lǧehr ilaq ad slen wigad ibeɛden. Keččini, tesleḍ i yiman-ik, akked win ad d-iqqimen rrif-ik, ar tama-k, ad ak-d-isel lǧehr lxafif. Wagi meṭlub. وسر بمحلهما. Daɣ, di tẓallit n sser, ur nettẓall ara ṭṭhur s lǧehr, nettẓall s sser, lɛaṣer kif kif, وهكذا, meɛrufit. وكل تكبيرة إلا الإحرام، تكبيرة الانتقال. Tekbirat l-iḥram ferḍ, rukn, nehḍer-d fell-as. Walakin ma d tekbirat-nni tiyaḍ, tigad-nni d ssunan. Akka, إلا الإحرام, yeɛni yebɣa ad d-yini liḥram d lferḍ. وسمع الله لمن حمده لإمام وفذ. Meɛna yiwen ma yeẓẓul weḥd-s, ilaq ad d-yini سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد. Daɣ limam, mi ara yeẓẓal yes-neɣ, netta ad d-yini سمع الله لمن حمده, nekkni ad d-nini ربنا ولك الحمد. وكل تشهد, tacahhud i nxeddem, snat rekɛat neqqim ar tacahhud. Daɣen d ssunna. والجلوس الأول والزائد على قدر السلام إلى آخره. Tigad-agi akk d ssunan i fi ɣ-d-yehder Sidi Xlil, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Tura ad t-id-nawi بالترتيب، بالتفصيل. Lḥaqiqa, ssunan n ṣṣalat, acḥal i yellan? Tamezwarut, l'adan. L'adan d ssunna mu'akkada. Imma akka tura di lǧameɛ, ad nsel i ladan, ula ma mqaraben leǧwameɛ. Atan dagi lǧameɛ Ccerfawi, nesla i ladan. Lǧameɛ Lalla Dmamaya, Lɛatiq, nesla i ladan. Mesjed Lalla Saɛida, Nnur, nesla i ladan. Ula ma mqaraben leǧwameɛ. Neɣ ma yella imdanen ẓẓullen akka, lukan di lexla, ad leqḍen azemmur, neɣ ad kerzen, neɣ acu, mi d lweqt n tẓallit. Yelha, min ssunna, yiwen ad yerfed l'adan. ولكن يسن للجماعة التي تطلب غيرها. Tura ma nerfed ṣṣut bac ad d-asen wiyaḍ, yelha. Ma yella d nekkni kan gar-aneɣ, ulac lḥaraj. Ma nexdem-it yelha, ma ur t-nexdim ara, ur nesɛi ara ddnub neɣ acu yellan fell-aneɣ. Tis snat, liqama, ma d-nini قد قامت الصلاة. Tinna سنة مؤكدة. I urgaz mačči i tmeṭṭut. I urgaz mačči i tmeṭṭut. Tameṭṭut, am akken d-yenna Limam Malik, yenna-d: المرأة وإن أقامت فحسن. Lmeɛna-is إقامة الصلاة. Tagi سنة خارج الصلاة، قبل الدخول في الصلاة. Ma tettuḍ, ur tesɛiḍ ara ssuǧud n tatut. Mačči am lecɣal wiyaḍ, matalan, yiwen ma yella yettu, ur d-iɣer ara taṣurt-nni beɛd lfatiḥa. Ilaq ad isǧed, ma yella yeẓẓul weḥd-s, isem-is ssuǧud n tatut qbel ad isellem. I ma yella yiwen yettu liqama, ur tt-id-yenni ara, لا حرج عليه, ur tesɛi ara ssuǧud ssehw. هي سنة، ولكن قبل الشروع في الصلاة. Ad tt-id-yini urgaz, yesɛa lajer. Ma yettu-tt, ur yesɛi ara ssuǧud n tatut. Ma d tameṭṭut, am akka d-yenna Limam Malik: المرأة وإن أقامت فحسن. Maɛlic, ma yella tqim liqama, لا حرج. Ssunna tis tlata, الصلاة في جماعة. Tagi daɣ سنة مؤكدة في الصلوات المفروضات، وكذلك في الكسوف والخسوف والعيدين. Wigi tura ur neẓẓul ara di lǧameɛ, ẓẓul deg uxxam. Iǧuz. Mačči d lferḍ, tagi bac ad nemsefham mliḥ. Wigi ad isuɛed lḥal, akka lmumin akk, Allah ibarek, nusa-d ɣer lǧameɛ, isuɛed-aɣ lḥal, nusa-d ad neẓẓal. Allah ibarek. D ssunna mu'akkada, walakin mačči d lfariḍa. Win iẓẓulen deg uxxam, imma ur yezmir ara, yesɛa leɛder, yesɛa inebgawen, iḥar ad iruḥ ɣer ccɣel-is, ɛadi, ɛadi. D acu wi d-yusan, yesɛa lajer zzyada, akken d-yenna Nnbi عليه الصلاة والسلام: صلاة الجماعة تفضل صلاة الفذ ب27 درجة. حديث في البخاري ومسلم. وفي حديث آخر: ب25 جزءا. Win iẓullen lǧamaɛa, yeɛni yesɛa lajer s zzyada, yesɛa 27 daraja n zzyada. Tis rebɛa, إقامة الصفوف, tagi daɣ ssunna. Ayɣer ccix mi d-ihḍer ad yeẓẓal, d-yini استووا، استقيموا. Ad ɣ-d-ismektay s yiwet n ssunna n listiqama, bac ad nqeɛɛed iman-nneɣ, ad ngerrez iman-nneɣ, wah a Rebbi, ngerrez iman-nneɣ min berra i tẓallit. Xaṭer tura تسوية الصفوف. Mačči dagi ad ngerrez, ad neffeɣ deg iberdan tettwalim. Tikwal l'encombrement même deg ubrid. Ɣef uḍar, ur nhedder ara tura anda llan ṭumubilat. À peu près, à peu près, tikli à peu près kan. À peu près kan. Ula ma tegzem abrid, maca tegzem akka. Tegzem akka. Ih, bac ad tawḍeḍ. Le civisme, bɣiɣ ad d-iniɣ, ddin-agi-nneɣ, ad ɣ-isseḥfaḍ tacerɛit, u kadalika même le civisme, ttrebga, leḥdaqa, استووا، الاستواء. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسوي صفوفنا. هكذا حديث النعمان بن بشير، حديث متفق عليه، وللحديث بقية إن شاء الله قدر. Ar timlilit, والسلام عليكم ورحمة الله.